Os oes un peth y dylai pob ysgol i'w wneud nawr, blaenoriaethu gwella profiadau dysgu ac addysgu yn yr ystafell ddosbarth yw hynny. Mae'n tystiolaeth yn dangos bod yr ysgolion gorau yng Nghymru yn dod yn fwy hyderus wrth ddatblygu cwricwlwm cyffrous sy'n tanio brwdfrydedd disgyblion. Mae arweinwyr yn yr ysgolion hyn yn gweithio gyda'i staff, rieni a'r gymuned i greu diwylliant dysgu cadarnhaol. Maen nhw'n busoddi'n ddoeth mewn datblygiad proffesiynol ac yn deall bod gwella'r cwricwlwm a profiadau dysgu disgyblion yn mynd law yn llaw a gwella ansawdd addysgu. Rwy yn ysgol y Wern, lle mae profiadau cyfoethog yn yr ystafell ddosbarth yn helpu herio disgyblion a datblygu medrau, gan gynnwys medrau TGech, rifedd a llythrennedd. Mae staff yn cydweithio'n dda yma i annog addysgu arloesol. Maen nhw'n canolbwyntio ar wella cyflawniadau disgyblion trwy ddefnyddio profiadau dysgu creadigol sy'n diddori ac yn hwylio sylw disgyblion. Mae athrawon yn cynllunio gweithgareddau sy'n apelio i bob disgybl ac maen nhw'n cymryd i ystyriaeth diddordebau a gallu'r disgyblion. Sawl hwb sydd angen arnoch chi? Dau i bob grŵp? Maen nhw'n defnyddio cyd-destynau go iawn i gynnig profiadau dysgu pwrpasol sy'n cynyddu diddordeb disgyblion ac yn meithrin agweddau cadarnhaol at ddysgu. Yn bwysicaf oll, mae disgyblion yn datblygu'n ddysgwyr annibynnol, hyderus, sy'n dal ati wrth gyflawni y tasgau. Maen nhw'n barod ac yn awyddus i ddysgu i'r dyfodol. Mae gennym raglen uchelgeisiol ar gyfer diwygio addysg, ac mae taith gyffrous o'n blaen ni ym mhob agwedd ar addysg yng Nghymru. Rydym yng nghanol y newid hwn, ac fe gymer amser i deimlo'r effaith yn llawn. Fy neges i ysgolion yng Nghymru yw peidiwch â chael eich gadael ar ôl. Byddwch yn effro i gymaint y mae angen i'w wneud i baratoi a gosod y sylfaeni ar gyfer y cwricwlwm newydd. Gadewch i ni sicrhau nad yw'r bwlch yn datblygu rhwng yr ysgolion sydd eisoes yn paratoi a'r ysgolion sydd heb ddechrau eto. Mae'n map yn adnodd i bob ysgol i ddefnyddio, ble bynnag y maen nhw ar eu taith wella. Mae'n nodi 4 cam diwygio'r cwricwlwm a gall helpu i gynorthwyo ysgolion i fesur pa mor barod y maen nhw ar gyfer newid. Felly rwy'n eich annog chi ddarllen fy adroddiad blynyddol a defnyddio'r adnoddau i helpu'ch hunan arfarnu a'ch cynllunio ar gyfer gwella. Rowch flaenoriaeth i wella'r profiadau dysgu yn eich ystafelloedd dosbarth a sicrhewch eich bod mor barod ac y gallwch fod i gynnig addysg un plant sy'n ei cyffroi ac yn ei paratoi at y dyfodol.